Фи махуэр фӏыуэ. Иджы тӏэкӏу мы Тыркум къэхъуа ӏуэхугъуэм теухуауэ сытепсэлъыхьынущ. Псори фощӏэри, Тыркум щӏыр мезгизгри цӏыхубэ куэд дунейм ехыжа, къалэ зыбгъупщӏ къутэжа, район куэд, къуажэ мин бжыгъэкӏэ зэтрикъута. Абы къыхэкӏыу адыгэ къуажэ зыбгъупщӏи къутэжа, адыгэу щэм хуэдиз е щэм нэрэ нэхъыбэу цӏыху дунейм ехыжаси, псоми Тхьэм ахърэт лъапӏэ къритыну сынохъуэхъу. Мыбдежым ди гум имыкӏыу, ди жьэм къыжьэдэмыкӏыу жыхуиӏам хуэдэу гуэрхэр йокӏуэкӏ. Псалъэ щезгъэжьам и кӏэм жысӏэнур ипэ дыдэ жысӏэнси, мы дызэрыс къэралыр дэ хэку хъунукъым. Мы дызэрыс щӏыгур ди хэку хъунукъым. Дэ мыбдей дунейр къутэжыху дыпсэуфынукъым. Хъунукъым ар. Махуэ дапщэ хъуа? Зы тхьэмахуэ нэрэ нэхъ зэфӏэкӏащ. Мы дызэрыс къэралыр цӏыхухэр мин-минрэ гуп-гупрэ лӏэми яфӏэӏуэхукъым, яфӏэщӏагъуэкъым, гущӏэгъу яхэлъкъым. Къэрал зехьэхэр, тепщэгъуэ зыӏыгъхэр нэгъуэщӏ зы цӏыху гуэр хъуаси, цӏыху езыхэм и лъэпкъым, и къэралыгъуэм и цӏыхухэр лӏэми я жагъуэ хъуӏым. Езыхэр я тепщэгъуэр яӏыгъын, я тепщэгъуэр ямыгъэкӏуэдыным яужь итащ. Араси, мы къэралым хуэдэу зэкӏэлъымыкӏуэ, мы къэралым хуэдэу мыхъумыщӏэ, мы дызэрыс Анадолэм илъэс минипщӏ хъуауэ къэкӏуауэ сэ си гугъэкъым. Иджы къэкӏуэнуи си гугъэкъым. Мин щэщӏым нэса дунейм ехыжахэр, мин тӏощӏитӏым нос. Щӏыр гизгя япэ махуэм къэралыр утыку иттэкъым. Етӏуанэрей махуэм къэралыр утыку иттэкъым. Ещанэрей махуэм къэралыр утыку иттэкъым. Еплӏанэрей махуэм къэралыр утыку иттэкъым. Араси щхьэж езбы и быныр, езбы и къуажэр, езбы и районыр, езбы и къалэр зыхъумэн щхьэкӏэ зэрыхъукӏэ лэжьыгъэ иригъэкӏуэкӏа. Адыгэхэр дэ Джылахъстэнейкӏэ дызэджэ щӏыпӏэм куэдрэ я къуажэхэр зэкъутэжати, гуп-гупу Узуняйлэ щыщ щӏалэгъуалэхэр, Къайсэр дэт хасэхэр, адрей къалэхэм щыӏэ хасэхэр унафэ ящӏри зэхуэсри псынщӏэу Джылахъстэнейм къеха. Ещанэрей махуэм къэралым и лӏыкӏуэхэр къакӏуэри адыгэм зэхуихьэса, дэӏэпыкъун щхьэкӏэ зэхуихьэса мылъкур къытрахыжыным яужь итащ. Абыкӏэ зэныкъуэкъуурэ Джылахъстэнейм нэса ди щӏалэгъуалэр. Модэкӏэ адрей лъэпкъхэми, курдхэми къэралыр теуа, алавихэми къэралыр теуа. Езы къэралыр тхьэмахуэ хъуауэ утыку имытрэ пэт, езбы и лъэпкъыр зыхъумэн щхьэкӏэ цӏыхубэм зэхуихьэса мылъкур къытрахыну, я ахъшэр къытрахыну, цӏыхубэм бэуапӏэ, кӏуапӏэ, хэкӏыпӏэ ирамытыну абы яужь итащ. Мы дызэрыс къэралыр узыщыгугъ хъуну къэралкъым. Мы дызэрыс къэралыр хэхауэ адыгэм хэку хъунукъым. Дунейр къутэжыху мы дызэрыс къэралыр цӏыхугъэм, фӏыгъэм, гуапагъэм, демокрасием, хуитыныгъэм хуэкӏуэнукъым. Дунейр къутэжыху тоталитару, фашист ныкъуэу, жылэм зэхуихьэса мылъкур къытрихыу, жылэм зэхуихьэса ахъшэр къытрихыу. Ахуэдэ псэунащ. Мы блэкӏа тхьэмахуэм, етӏуанэрей махуэм цӏыхухэр кӏийуэ уэрамым дэта. Япэ махуэм, етӏуанэрей махуэм, ещанэрей махуэм дэнэ мы ди къэралыр? Хьэ къэмыкӏуэрэ зы лӏыкӏуэ, ди дзэр дэнэ? Зы цӏыху мыбы къакӏуэӏым, мы унэ къауэжахэм и лъабжьэм ди цӏыху, ди анэр, ди адэр, ди быныр щӏэлъс, зыри фыкъакӏуэӏым, жаӏа. Кӏийуэ, я гур узурэ. Къэралым и тхьэмадэр къэтекӏри псоми къехъуэна. Тхьэмадэм и къуэдзэр къэтекӏри псоми къехъуэна. Мыр зэ фегупсысыт. Узэрыс къэралым щӏыр мэзгызгри къалэу зыбгъупщӏ мэкӏуэд, зэрыщыту. Району нэхъыбэу мэкӏуэд, къуажэу мин бжыгъэкӏэ мэкъутэри, цӏыхухэр дэнэ ди къэралыр япэ махуэ хъуауэ, етӏуанэрей махуэ хъуауэ, ещанэрей махуэ хъуауэ зыри къыддэӏэпыкъукъым, жеӏэри, къэралым и тхьэмадэр къотекӏри ахэм йохъуэн. Тхьэмадэм и къуэдзэр къотекӏри ари йохъуэн. Адрей дэӏэпыкъуэгъухэри къокӏуэри, Адыгэм зэхуихьэса мылъкур къытрихыжыну, и ахъшэр къытрихыжыну яужь йохьэ. Мыхуэдэ къэралым узэрыс хъун, мыхуэдэ къэралым ущыпсэу хъун, дауэрэ ущыгугъыну мы уи къэралым? Ара, зы тхьэмахуэ нэрэ нэхъыбэ хъуаси, мис ныджы дзэри къаутӏыпща, милицэри къаутӏыпща. Хэт хуиту лэжьыгъэ иригъэкӏуэкӏмэ, абы тоуэри и мылъкур къытрах. Хамэ къэралхэм гуп-гупу къэкӏуахэс унэ къауэжам и лъабжьэм щӏэлъ цӏыхухэр кърегъэлыну. Нэхъыбэр къигъэзэжа, дэ мыдэ дыздэлажьэ хъунукъым, дэ дыздэлажьэу цӏыхур къредгъэлыну яужь дитрэ пэт къэралым и экскаваторыр къокӏуэри щӏым щыщ ещӏ мы унэ къауэжахэр, жеӏэри, къэрал хуэдэ къэралхэм псоми я дэӏэпыкъуэгъу гупхэр къигъэзэжахэс. Мыхуэдэ къэралым узэрыс хъун, мыхуэдэ къэралыр уэ хэку хъун. Дауэрэ дыунэну, ди бынхэр дауэрэ дыпӏыну, ди къэкӏуэным дауэрэ дыщыгугъыну? Ныги уолӏэ, ныги долӏэ, гуп-гупу, мин-мину, ныги къыдахъуэн, аргуэру къыдахъуэныж. Мыр дауэрэ къэрал, мыр дауэрэ щытыкӏэ, мыхэм я цӏыху, дауэрэ цӏыхугъэ? Гущӏэгъу яхэлъӏым, цӏыхугъэ яхэлъӏым, лӏыгъэ яхэлъӏым. Жылэм и ахъшэр ядыгъуу я жыпым илъхьэн, жылэм жылэ псор баштекъузэкӏэ ягъэпсэун фӏэкӏа, нэгъуэщӏ зыри ягу илъӏым. Ныги илъынукъым. Ныги дунейр къутэжыху, мы дызэрыс къэралыр къэрал узыншэ хъунукъым. Езбы и лъэпкъыр, тырку дыдэ, ахэми йохъуэн. Езбы и лъэпкъым ахуэдэу еплъ къэралыр дэ адыгэм сыткӏи къытщхьэпэну? Зыкӏи къытщхьэпэнукъым. Дыкъызэралъхуурэ куртыр ди бийуэ, ермэлыр ди бийуэ, грекыр ди бийуэ къыджаӏати, мис ныджы щӏыр мэзгызгри япэ дэӏэпыкъуну къэкӏуар курдымрэ ермэлымрэ грекхэрат. Ара, ахъшэ зэхуэфхьэсар хуэсакъыурэ къэвутӏыпщ. Мы дызэрыс къэралыр ахъшэм хуэнэцӏ. Зы щӏыпӏэ ахъшэ илъагъумэ, ар къидыгъуным яужь итщ. Дауэрэ дыхъунуми тщӏэӏым, дауэрэ дыкъелынуми тщӏэӏым. Зы мастэ хуэдиз цӏыхугъэ яхэлъӏым, гущӏэгъу яхэлъӏым. Зыгуэр кърагъажьэри, сыт къэхъуми, машаллах, иншаллах, Аллаху акбэр жаӏэри зэфӏагъэкӏ. Цӏыхухэр мылӏауэ унэ къэуэжам и лъабжьэм илъу мин бжыгъэкӏэ цӏыху. Ахэм дэӏэпыкъу, ахэр кърагъэлын гъуэгу къалъыхъуэӏым. Мэжджытым макӏуэри лӏахэм щхьэкӏэ хъуэхъу жрагъаӏэ, сэла жыхуиӏар ирагъакӏэ. Иджыри лӏаӏым цӏыхухэр. Мыхуэдэ зы къэрал бзаджэм, мыхуэдэ гущӏэгъу зимыӏэ къэралым дауэрэ упэлъэщыну, дауэрэ удэпсэуну, дауэрэ ухъуну? Ара жытӏэн жыдмыӏэфу ди гум имыкӏыу, ди жьэм къыжьэдэмыкӏыу дыкъэна. Хъуанэмрэ баштекъузэмрэ фӏэкӏа зыри тлъагъукъым. Уэрамхэм и милицэмрэ и мыстыр къиутӏыпщауэ езбы и лъэпкъыр къригъэлыным яужь ит алавир, езбы и лъэпкъыр къригъэлыным яужь ит курдыр яубэрэжь. Адыгэри тракъуз, мылъку зэвгъэпэщар дэ къыдэфт, ирикъун фэ къэвлэжьар абы адэкӏэ жаӏэри, изыныкъуэр я мылъкур къэралым ирата, Джылахъстэнейм хуахьар. Къэралыр къакӏуэри къищта псор зэрыщыту. Нтӏэ уэ ахуэдэу укъэралыфӏмэ, ахуэдэ фӏыгъэ ухэлъмэ, ахуэдэ хузэфӏэкӏыныгъэ уиӏэмэ, япэ махуэм дэнэт уздэщыӏэр? Етӏуанэрей махуэм дэнэт уздэщыӏэр? Ещанэрей махуэм дэнэт уздэщыӏэр? Джылахъстэнейм зы тхьэмахуэкӏэ къэралым ейуэ зыри бгъэдыхьаӏым, зыри къэкӏуаӏым. Адыгэр зэхуэсаси, езбы и лъэпкъыр къригъэлын щхьэкӏэ, ари судым ирата. Алыхь, Алыхь, адыгэхэр зэхуэсаси, ӏуэху къалэжь, езбы и лъэпкъыр ягъэпсэуным яужь итщ, жаӏэри судым ират. Мыхуэдэ мыбы фӏэкӏа цӏыхугъэ зимыӏэ лъэпкъым, мыбы фӏэкӏа цӏыхугъэ зимыӏэ къэралым дауэрэ дыпсэуну, дауэрэ дыхъуну? Сщӏэӏым сэ. Мастэ хуэдиз гущӏэгъу яхэлъӏым, цӏыхугъэ яхэлъӏым, щӏэныгъэ яхэлъӏым, гъэсэныгъэ яхэлъӏым. Хъуэнэн, цӏэнэнрэ яукӏын, яубэрэжын фӏэкӏа, езыхэм я мылъкур ягъэбэгъуэн фӏэкӏа зыри я гум илъӏым. Сыт жаӏэми пцӏыс. Реклам фӏэкӏа, пропагандэ фӏэкӏа, идеологие нэпцӏ фӏэкӏа, исламизм, фашизм фӏэкӏа зыри ирагъэкӏуэкӏкъым. Цӏыху псалъэр яубэрэжь, иджыри псалъэр хьэпсым ягъэтӏыс, хэхауэ цӏыхухэр яукӏ. Жылэр я псэр я щхьэр иужэгъуауэ зыдэкӏуэн имыгъуэту дыдэтс мыбдей. Дорэшым хуэдэу делэ дыхъуауэ утыкум дитс. Зыдэкӏуэн димыӏэу, бэуапӏэ димыӏэу, дызыщыгугъын димыӏэу. Ди жыпым илъ ахъшэр къытрах, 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 налог жаӏэри. Мис щӏыр мэзгызгри дунейм тет цӏыхур хэкӏуэда, ахуэдиз унэр къэуэжаси, къэралыр утыку иткъым, къэралым и дзэр утыку иткъым, къэралым и милицэр утыку иткъым. Цӏыхубэр езбы и лэжьыгъэкӏэ зэхуихьэса шхыныр, щӏакхъуэр къытрах иджы. Сыт щхьэкӏэ? Езыхэм я пропагандэм драгъэувынуси абы щхьэкӏэ. Зыгъэкӏыхьынукъым. Мы Тыркур дэ къэрал хъунукъым, мы Тыркур дэ хэку хъунукъым. Дыздэкӏуэни диӏэкъым. Хэку жыдоӏэри хэкум дыкӏуэми ядэкъым. Дыкъихьэ хъукъым дэ ди хэкум. Ди адэжьхэм я хэкужьым дыкъихьэ хъукъым. Урысейри мы Тырку къэралым нэрэ нэхъыкӏэж. Дэтхэнэр нэхъыкӏэжми уэри сымыщӏэ сэ. Мыр тхьэусыхэу жысӏэкъым, мыр факту зыгуэрэ. Мыр дэ къэрал хъунукъым, мыр дэ хэку хъунукъым. Кӏуапӏэи диӏым, хэкӏыпӏэи диӏым. Фи махуэр фӏыуэ.